حقيقة يعني شيء مؤسف، ربما تقنيا يعني ما نحاولش باش نبرر، تقنيا nous avons un problème de moyens, mais il fallait prévoir ça. يعني généralement quand on a une situation, gérer c'est prévoir. ما تقدرش تقول انت على بالك باللي des gens كاينين ذوي احتياجات خاصه، معناها لازمهم امكانيات خاصه. درك تقول لي باللي ما كانش les bus aménagés وما ماهوش موجودين، c'est vrai, c'est un constat. يعني ربما تكون l'ETUSA, nous venons de prendre contact, on a يعني سمعنا البارح ولا l'information لحقتني باللي l'ETUSA عندهم deux bus aménagés يعني que nous allons utiliser في ال prochaine équipe اللي راهم جايه.